Bien, bonjour à tous et à toutes, c'est Ghost Rider. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Une vidéo, en fait, c'est pour un pack opening de 19 petites boîtes, 2 grosses boîtes et le meilleur pour la fin, une méga boîte. On va commencer par les petites boîtes. 30 pièces, Bulle et Nita. Voilà, hop, je vais vite parce que je m'en fous. De toute façon, je sais que j'aurai rien. Je fais juste pour les pièces. Voilà. Donc voilà. Il me manque ça. Il me manque ces 3. Et j'aurai rien. Mais voilà, ce pack opening est terminé. J'espère que cette vidéo vous plaît. Ciao.